Seekord on teemaks takisti ja kondensaatori kombinatsioon, millel on spetsiaalne nimetus – RC-ahel. Eelmistes loengutes rääkisime, et otse vooluallika külge ühendatult laadub kondensaator välkkiirelt, aga läbi takisti aeglaselt. Selles loengus on teemadeks RC-ahel ja selle ajategur, näitame, kuidas ajategurit praktiliselt mõõta ja kuidas ajateguri järgi kondensaatori mahtuvust mõõta. See on väga oluline teema, sest RC-ahelat kasutatakse elektroonikas aja mõõtmiseks ja elektrisignaalide ning impulsside ajalise kestvuse seadmiseks. Otse vooluallika külge ühendatult laadub kondensaator hetkeliselt toiteallika pingeni, kusjuures hetkeline voolutugevus on väga suur. Kondensaatori lühistamisel on samuti voolutugevus väga suur ja pinge muutub hetkeliselt nulliks. Kui vooluallika ja kondensaatori vahel on takisti, siis määrab pingelang takistil kondensaatori laadimisvoolu tugevuse. Pingelang takistil on toiteallika pinge ja kondensaatori pinge erinevus. Takistit läbiva voolu tugevus on määratud Ohmi seadusega. Algul on kondensaator tühi ja pingelang takistil on suur. Seepärast on esimesel hetkel voolu tugevus väga suur ning kondensaator hakkab kiiresti laaduma. Aga pingelang takistil kahaneb sedamööda, kuidas kondensaatori pinge kasvab. Seepärast kondensaatorit laadiva voolu tugevus kahaneb, kondensaator laadub küll aeglasemalt, aga pinge tõuseb ikkagi, mistõttu kondensaator laadub veel aeglasemalt. Teoreetiliselt ei saavuta pinge kondensaatori liialgi vooluallika pinge väärtust. Kui kondensaator tühjeneb läbi takisti, siis esimesel hetkel on voolu tugevus jällegi suur ning tühjenemine toimub kiiresti. Sedamööda, kuidas kondensaatori pinge kahaneb ka voolu tugevus, mistõttu laadimine aeglustub, mis omakorda põhjustab voolu tugevuse veel väiksemaks muutumist ja kondensaator laadub veel aeglasemalt. Teoreetiliselt ei tühjene kondensaator läbi takisti iialgi nullpingeni. Vaatame seda protsessi veel kord edasi-tagasi. Oluline on, et kondensaatoril pinge kasvamist ja kahanemist saab kirjeldada matemaatiliste valemitega. Laadumine ja tühjenemine toimuvad ajas eksponentsiaalselt ja sõltuvalt takisti takistuse ja kondensaatori mahtuvuse korrutisest. Korrutist R korda C nimetatakse RC-ahela ajateguriks. Seda tähistatakse kreeka tähega tau ja teda mõõdetakse sekundites. Mugav on see, et ajategur sõltub nii mahtuvusest kui takistusest. See annab võimaluse sobivat ajategurit saada väga paljude R ja C kombinatsioonidega. Nüüd määrame RC-ahela ajateguri kahte moodi. Mõõtmiste kaudu ja korrutise R korda C kaudu. Teoreetiliselt peaks need kaks tulemust olema võrdsed. Paneme makettplaadile takisti ja kondensaatori näiteks selle juhendi järgi. Lüliti asemel kasutan praegu lihtsalt juhet. Enne mõõtmist peab pinge kondensaatoril olema 0. Selle saavutamiseks lühistan kondensaatori juhtmega. Vahepeal joonistan tabeli ning sean multimeetri valmis volte mõõtma. Liigne täpsus teeb edaspidise tegevuse liiga keeruliseks, seepärast katsin multimeetrile ühe numbrikoha kinni. Voltmeetri ühendame kondensaatori otste vahele.
Kui sekundi seier jõuab 12-le, siis hakkan iga 10 sekundi järel voltmeetri näitusid üles kirjutama. Kaks koma kolm, 3,6, 4,4, 4,9, 5,3, 5,5, 5,7, 5,8, 5,9, aitab küll. Nüüd joonistame need punktid graafikule, seda võib teha ka mingi arvutiprogrammiga, mina teen paberil ja käsitsi. Lõpuks tõmban läbi kõigi punktide joone. Ajategurit saab mõõta laadimise ja tühjenemise pinge graafikutelt. Alguses tühja kondensaatori laadimisel kasvab pinge kondensaatoril ajateguri jooksul väärtuseni, mis on 0,63 korda U. Kui kondensaator on algul laetud pingeni U ja siis tühjeneb läbi takisti, siis ajateguri jooksul väheneb pinge kondensaatoril väärtuseni, mis on 0,37 korda U. Kuus koma 3 volti korda 0,63 on väga täpselt 4 volti. Vaatame, mis ajahetkel saavutab pinge väärtuse 4 volti. See on silma järgi natuke vähem kui 25 sekundit, ütleme 24 sekundit. Kirjutan selle siia üles. Nüüd arvutame ajateguri. Takistus tuleb kirjutada mitte kiloomides, vaid oomides ja mahtuvus mitte mikrofaradites, vaid faradites. See teeb kokku 22 sekundit. Miks on arvutatud ja mõõdetud ajategurid erinevad? Kumb tulemus on õige ja kumb on vale? Vastus on, et usaldada tuleb alati ikka enda mõõdetud tulemust. Takisti takistus ja kondensaatori mahtuvus võivad tolerantsi piires erineda sellest, mis peale on kirjutatud. Ühes eelmises loengus me rääkisime, et kondensaatori mahtuvus võib olla kuni 100% suurem nimi mahtuvusest. Nüüd mõõdame oommeetriga takisti takistuse ja arvutame graafikult leitud tau 24 sekundi järgi kondensaatori mahtuvuse. Takistuse mõõtmiseks võtame tema ühe otsa lahti patarei või kondensaatori küljest. Takistus ei ole 47 kiloohmi. Kui tau võrdub R korda C, siis C võrdub tau jagatud R-iga. 24 sekundit jagatud 46 400 oomi võrdub 520 mikrofaradit.
Tõmban siin võrdlemiseks ringid ümber. Kontrollime säärase multimeetriga, mis oskab mahtuvust mõõta. See näitab 516 mikrofaradit. Näeme, et põhimõtteliselt silma järgi mõõdetud mahtuvus erineb tegelikust vähem kui 1% võrra. See on igavesti hea mõõtmistäpsus. Kokkuvõte. Selles loengus saime teada, mis on RC ahela ajategur, kuidas teda käepäraste vahenditega mõõta ja kuidas ajateguri järgi kondensaatori mahtuvust mõõta.